МоллагӀча сага вахаре нийслу цхьацца тоам, довнаш а, иштта ца ховш нийсдале а, пхьонаш дохкаш моттигаш а. Вай къам доккха дац, нагахь мара саг хургвац шоайла гаргало йоацаш. Бакъда, пхьонаш дохкаш дукха тайпаш да вай мехка. Цудухьа дукха моттигаш нийслу, шуца цхьана Ӏо ца ховшаш, шоайла йист ца хулаш. Бусалба нах шоайла эгӀа багӀа могабаьбац. Пхьонаш дутийташ овсаре къахьегаш ба паччахьалкхен маслахьата комиссе доакъашхой а. Дукхача наха боккха кхаъ хулаш, Даьла духьале хьалхаяьккха, мархий бетта 27-гӀча дийнахьа Илланаькъан, Шовхалнаькъан пхьо буташ моттиг нийсъелар. Пхьо бутара дозал а, къематдийнахьа цох хургбола маьл а, веннача сага хургйола паргӀато а хьоахаяьр дийшача наха. Ӏийса тахан вай вӀашагӀкхетар, из парз марха бутт дӀабалале, йоккха ниӀмат я шоана, шоана йоккха тӀехьале я шоана. ХӀанз саг, цӀи хьаьша саг, Дала аргда йоах, дийша нах бакъ йоах, дукха сога хьакъ долаш вола саг, дехар дола саг хьавола аргда йоах. Хьога мишта доаладу, Везан Даьла, дехар? Хьо массанахьа кхелла АллахӀ ма вий хьо. Со бахьанца цӀий дита саг, цун дехар доал сога, аьнна, эггара хьалха ялсмале вахийтаргвола саг ва йоах из. ТӀаккха хала хӀама да из, шуга дӀаала а хала, тхона а да, лаьрхӀа а, деце а, из тахан докъа летача ва из венна саг. ХӀана аьлча цун мел дола къа дӀатӀаийцад вокхо. Мел долаш дола къа цо дӀатӀаийцад, цо массанахьа цӀенвенна ва из. Вай пхьо буташ хилча. Пхьо ца буташ, из нагахьа санна вай из дитача, юха дӀадийхача, тӀаккха юха тхо ший хиннача ден ӀотӀавода из. ХӀана аьлча из саг юхавера кхераш, даиман чакхваьнна ва из, иштта хӀанз иштта латт из вай жоп денна, пхьо бита вай дуӀа далца. Цунах нагахьа санна тӀагӀолла шоай барт кхете, оаш дикадар хьадича, бакъ хетар тхона. Аз Юнус-Бека дукха дехар даьд, ер дукха лаьттав, тхо дийша нах хиннаб цу юкъе, малаш хиннаб хац тхона, со сий хинна вац цу юкъе, хинна хилча атта дар из. Тха ала, хьаала, хӀанз ца ха, цунах нагахьа санна шоай барт кхете, оаш укхунах дикадар дича, дика хет тхона. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Къахетаме волча Дала ший вай вӀашагӀкхетар вай даькъала хургдолча наькъа тӀа дӀанийсдолда вай. ХӀана аьлча вай ер цӀагӀара арадаьлча, вай укхаза хьакхаччалца маслахьат дергда-кх, дикадар аргда-кх вай, дикадар хьадеча юкъе доакъашхой хургда-кх вай аьнна, ният из долаш хьадаьхкад вай. Вайна эггара езагӀа йолаш йола ха я ер. Дукха болаш бола нах, вайна юкъе сохка хинна нах, тахан вайца боацаш, вай бусалба вежарий къаьста ха я ер. ТӀаккха хана юкъе е тӀехьара 10 ди, иӀтикаф оал цох, дукха болаш бола нах маьждигашка саца, из Лайлатул-Къадри бийса, Дала шийна чу Къуръан доссадаь бийса я из. Цу бийсан чу нийсбалар дог доахаш, дукха бусалба нах гулбеш, Далла Ӏибадат деш йола ха я ер, укх езача хана чу. Иштта дӀанийсде, укх гӀулакха къа а хьийга, тахан вай гулдаьчарна Даьла Элча, овлияаш раьза хилва. Вай е дов дагадоагӀа вайна массарашта, ер хиннача хана, валлахӀи, аьлча, укх юкъе тоама гӀо аьнна аьлча, сой-соца гӀоргвац аьнна, адамо оагӀув узаш, ирча тӀехьа хьанийсденнадар ер, дагадоагӀа вайна из. Цхьа вешта йистенна хӀама цу дакъа дӀаэцарехьа жоп денна дӀадерзаду, амма бакъда ер шога дов дар ер, из Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа иштта диа манни иштта вӀашагӀкхийтта нах байча-м, цига-м пхьа буташ атта дар, хӀана аьлча, Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, ши бусалба саг шоай товрашца, шоай герзаца вӀашагӀдухьа бийсабенна, цар дов дича, дийна висар даькъаза воалл шо, веннар даькъаза воалл шо, аьнна. А е веннар хӀана даькъаза воалл аьнна аьлча, из шийна хьадаьр укхунна хьаде лаьрхӀа, из ният из долаш вӀашагӀкхийтта. Цудухьа ер-м дӀа ший таксица болх беш иштта хинна хӀама дар. Балар аьлча, укх юкъе дукхача наха къа а хьийгад, дукхача наха дикадар а аьннад, къаьстта цу ноанахой укх цӀогӀаш ахара дукха къа а хьийгад, Даьла Элча раьза хилва ахарна, укх юкъе лелача правительственни комиссе болча наха, вай дий хьона, вай тӀаэтта латтача укх вай хьакимашта къахетаме волча Дала дикаца бекхам болба шоана цунах. Дика хӀама да оаш даьр. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله. Е саг верах, аьннад цо из. ЛоӀаме а волаш, ве хьакъ доацаш, бусалба саг вийна волаш вола саг. Цун бекхам жожагӀате я шоана, аьннад Дала. Даьла эгӀазвахав шоана маьрша саг вийнача сага. Дала лорадолда вай, Дала наӀалт аьннад цунна. Дала хадардоацаш эггара чӀоагӀа долаш дола Ӏазап кийчдаьд цу сага, аьнна, Дала Къуръан чу дийцад маьрша саг вер. Из ала ирча хӀама да из. Вайна юкъера дӀадала дезаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча цхьа да велха веш, цхьа нана елха еш, цхьа дезал белха беш, мехкага, халкъага бала кхоачаш доккха хӀама да цхьа саг вер. Муса пайхамар волча заман чухь Даьла салам хилда цунна, цо хаьттад: «Веза хинна вола Даьла, хьа лаьшта юкъе эггара хьогара везагӀа вола лай мала ва хьа?» — аьлча. ЧӀир эцача низ кхоачашехь, къахетам беш вола саг, гешт деш вола саг, согара эггара са везагӀа вола лай из ва, аьннад цо. Тахан дӀаарабаьлча чӀир эцаргьяр наха. ХӀана аьлча герзо гаьна варе, Ӏалаг из саг лоац. Дале деце, тахан укх езача хана, укх хьурматана вӀашагӀкхийтта, тахан ер дутаргдолча маслахьате да вай аьнна, цу тӀа барт мел тайнача наха Даьла раьза хилва. Къахетаме волча Дала ший укх хьурматашта Дала дикаца бекхам болба. Укх зӀамсага ноанахошта Дала дикаца бекхам болба. Укх юкъе дийначарна Дала дикаца бекхам болба. ХӀаьта вай массо а саг тӀарикъата дохкача нах да, цхьацца овлияаш, цар тӀадилла вирд леладеш нах да. Илас хаьрчунга хаьттад, оалар, Дала къайле цӀена йойла цун, хьо хадар сенца хургда аьнна. Цо ший хадар хургда аьннача кхаь хӀамах цхьа хӀама да, цхьа хӀама. Кулг бӀеха доацаш вола саг, новкъара ваьккха вола саг. Из устазо ший хадар ваьнна. ТӀаккха ер дов хьаюкъе даьлча, из кулг бӀеха доацар, новкъара ваккхар дукха нийслу вайна. Дин долча наха-м хӀама дергдац цунна, даь-воша вале, даь-веший вале, цар кам яхац оаха. Ер зулам даь волаш вола саг, тхоай аьттув хуле, пхьадехаргба оаха. Нагахьа санна тхоай барт тайе, пхьа а бутаргба оаха, аьле, дин долча наха иштта оал, амма бакъда кегий нах, вай мо кӀезига иман дахь чӀоагӀа бенна балац уж. Цар дий хьона, оаха дов дутаргдац, оаха тхоай вийнар цӀа а вахьаргва яхаш, дов леладу. Дов цу сагаца леладара совгӀа, даь-веший къонгашца леладу, тайпанца леладу, дӀа вӀашагӀкхийтта хьийме аьнна вӀашагӀлетар дукха нийслу. Цудухьа дий хьона цу овлияаш вай кӀаьнкара фат тӀехьара тӀайоагӀача заман чухь Дала ший вай юстара доам тӀа ма кхоачадолда вай. Из мо долаш дола хӀама тӀакхаьчача, вай бусалба нах дале, ер саг вийна волаш вола саг тахан виталац тхо, барт тац тха. ДӀахо вар, да вар, нана яр, даь-вежарий бар, царна кам яхац оаха ала деза. Амма бакъда вайга из цу довна даьча из хьаяьнна дале, тахан из веннар саг вийнар са даь-веший воӀ вале, е хийрагӀа вале, дӀа наха юкъе вай дӀадахача мешке, цу венначун кхоачарале йола саг цу кӀал вагӀаш бӀаргавайча, шорттига дий хьона юхаваьнна, бехк ма баккхалаш. Ер укх кӀал волга хиннад, хьатӀавоагӀаргвацар со аьнна, юхаваьнна со дӀаводе, моллагӀа вай воде, цу довна даьча дӀакхаьчача из къамаьл. Ялла, иштта юхаваьнна из дӀавийрзар аьнна аьлча, чӀоагӀа денна дегамаш хьа мел долийта шоана цу хозача гӀулакхо. Хоза гӀулакх юкъера дӀадала йиш яц вай. Тахан укх метта чухь ер дар ма хӀаьта, Далла гарга дий хьона, Дала вай дерригаш даькъала дергдолаш, укхаза хьа мел вена саг даькъала хургволаш. Ер дӀадаьча дика хеташ, тахан ер мел хеза саг Дала даькъала вола доккха хӀама да ер. ХӀана аьлча вай тайпаш, доккха тайпаш да. Юкъе гаргало вай ювца этташ кхоъ, йиъ, пхиъ, 10 гаргало йоацаш цхьа саг вац вайна юкъе. ТӀаккха массане а кхоачашде бала. Цу гӀулакха дий хьона тахан хала дале, къулг а баь, тахан хьатӀадаьхкача шоана Даьла, Даьла раьза хилва шоана. Даьла раьза хилва шоана, баркал хилда шоана. Тахан паччахь а, хьалха Даьла, вай паччахь бахьан долаш, шо нах бахьан долаш, шо тхона эшаш да. Е бахараш тха ноанахой ба. Дийша нах, цулай ноанахой ба тха. Массавар ер орца ваьнна хьадеш хӀама да ер, ер цун да ва. Яла, кӀаьнк да. О, хьад ожа хьад. Буха Мухьаммад, Пакистан лор ба ер. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. ЧӀоагӀа аят да из. Из дунен къемат хьаотташ вайна латташ да из. Дала йоах вайга, дий хьона, цаӀ ваь, са элча бакъваьнна мел даь долча наха вежарий да шо, йоах Дала. Вежарий да вай. Вежарий даьчул тӀехьагӀа царна дӀахетта, فأصلحوا بين أخويكم. Шо дийна мел долча хана шоаш дийкъа мел деш хӀама, дий хьона, маслахьат лелаш, юкъе лелаш, йоах. Лелаш да долаш дац. ХӀанз из, дий, маслахьат лелаш вежарий да аьнначул тӀехьагӀа, дий хьона, Дала Къуръан аят доагӀар да, цхьаькха: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала йоах вай пайхамарга, вай уйла йича, вай дайна дӀадаллалца вайна чӀоагӀа аяташ дар уж. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم, йоах Дала. Дала йоах вай пайхамарга, укх сигален лаьттан юкъе рузкъа дӀаделча, ши сага юкъе мурзо Ӏочу вежарий бе могаргдац хьона. Со ва хьона цу бусалба наха юкъе мурзо Ӏочу вежарий дар, йоах Дала. Цу мурзо тӀа Дала лоаттадолда. Да Ахьмада акхар, Ӏийсан хьакъ яр, Ӏийсан дин хьокх хьо веш хар аз дир из къамаьл. Вай фуннагӀа дувце, дий хьона, ши букъ хьаден хӀама хала да йоах жайно. رب ولا تذر في الأرض ديارا, укх лаьтта букъа ши цӀагӀа чу водаш, хьа саг ма вита, везан Даьла. 904 шера Дала хьа мел дайтача дийнахьа, тӀера Ӏойоахаш, маьчаш етташ, 904 шера чоп бен Ӏовеллалца йиттай Нухь-пайхамара. Иман дилла цу нах 904 шера. Веза-кх веза сога мара иман дилла дац. 904 шера йитачул тӀехьагӀа, дий хьона, цига чу дуӀа даьд цо. Везан Даьла, укх лаьтта букъа ши цӀагӀа чу водаш, хьа саг ма виталахь. Дала жоп далац. Бедарашца лакхера хьатӀа, лаьттара хьатӀа хий хьатӀадаьнна. Укхаза лаьтта букъа тӀига лакха йолча метте 12 вола хий лакхадаьнна. Ялх бутт тӀатӀадаьнна, Дала лаьттанга амар даь, хий хьачутӀа аьнна, хий ӀочутӀа, из кема саца. Хьо из форд хьатӀабоалача хана, хьатӀа укх кема тӀа ший воӀага ховргвац со, тӀига лакха йолча метте тӀатаьжа Ӏергва со. Даьла воацилга араваргвац со, яхаш виса, ялх бутт тӀатӀадаьча хана ший воӀ лохаш вар из, йоах. Виза цхьа воӀ ма вий цо виса яхаш. Дала аьлар цига, йоах, хьа а вац, са а вац. Иззал хала да, йоах, ший букъа хьадаьр хӀама Къуръан. Хьалха из дий хьона ИбрахӀим-пайхамар, Везан Даьла, ма тамаш хӀама да из, Ӏийса, хьона ду аз, хьона хала долаш да аз дувца къамаьл. Везан Даьла, ма тамаш хӀама да, АллахӀ, Ӏа лаьттара халкъа доттагӀа ваьлла аьлча. Из аз доттагӀа ваьлла, сенна лаьца хургда шоана, ӀадагӀа зе из аьнна. Из воӀага урс хьакхийта аьнна, из дайна гӀадъе кхоачашде аьнна. Цо урс хьакха ИсмаӀал Ӏа а валахь, воӀа урс хьакха хала ма дий. Цо цун урс Ӏототтадаьча, сигала мел дола малейкаш цо гӀалгӀа йоах елча. Аз сай вожана сийна дув буъ хьона, цхьа тӀем хьатӀабала аз тӀе де, аз мегаргдац хьона, Дала. Цу урсана е цу къамарга пурду отта, хьалатӀа дац урс. Иззал хьа сигала мел дола малейкаш делхар йоах, из да, из воӀ ве волча. Аз малейкаш да, дуаш доацаш, молаш доацаш, даш нура хала ма дий уж. Дала кӀалхарваьккха, КаӀбата кӀалхарваьккха, веза Ӏийса, хьона ер хала долаш да, хьона ер хала да, из хьа воӀ вар, вай хьо вар, так, кхачкъан ер, ер дийца дийцад, из доккха децаре, хала децаре, из а Сайд-Хьусен яха, из декхар хьаде аьнна, Дала аргдолча халкъа юкъе варгвацар. أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. ويكون الولدان شيبا, йоах Дала Къуръан чу. Цхьа ха йоагӀаргья хьона цу маьхьшаре, аьлар йоах, кӀезига ха йоагӀаргья хьона цига, йоах. Ӏадеча дийнахьа денна бер чо мо кӀай долаш, сов кхерам болаш маьхьшаре. Дукха хӀама чакхдала дезаш, дӀадаха дезаш да вай. ФуннагӀа даьд из воаш, Даьла раьза хургволаш, Даьла хьакӀал оттаргда, Даьла Ӏазапах кӀалхардала деза вай. Сигален лаьттанеха тахан Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъ мел ваь саг тахан тховсара бийсанна урагӀаргда вай. Лайлатул Къадр бийса яхаш да, халкъо сатувс бийса йиш варна, дика дӀатӀийсар да. Дала йоалаяйла йоах шоана, Дала сагӀа долда шоана, Дала маьрша долда. Хала лерхӀам бе, акхар Дала сий долда. Хьа гаргара нах ба ераш. Хьа йиша къонгаш ба елахь, Хьасан. Иштта вокх оагӀорахьа Шовхал наькъан хьа йиша къонгаш ба царца. Хоза гаргало шин оагӀорахьа хиннай тха. Ер хала дар тхона хьахиннача дийнахьа денз. Укх гӀулакха тхьовра Мухьаммад муфти волча хана, цу хана дар ер дов хьаихана мехка ха яр из. ЧӀоагӀа гӀулакха къахьийгар, оаха хьийгар, укх дийшача наха хьийгар. Амма бакъда, Ӏийсас тхога хьадеш хинна къамаьл, ше аьннача беса, аз массавола саг хьалхавода, чувала, аравала, хоза гӀулакх лаьца болх бар укхо, укх хьулхоша. Вокхар Шовхал наькъан, цар, дов долаш болча наха, цар лаьцача беса хоза гӀулакх, нагахьа саго мара лоацаргдоацача беса хоза гӀулакх лоацаш, дӀахьулбала гӀерташ, шоайгара доагӀаш дола дош кӀаьда-мерза ала гӀерташ, цар хоза гӀулакх хьахьекха бӀаргадайна да тхо. Укхаза къамаьл хьийгачун Дала сий долда. Тахан цу веннача сага моттиг из хьа ма йийцай акхар. Тахан вай вӀашагӀкхийттад, укх Ӏийсайна хургбола маьл цхьан хӀаманца а дар аз. Вай пайхамар сигала ваьккхача бийсанна, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамара чӀоагӀа цхьа хоза моттиг бӀаргаяйнай. Жабраил-малик цига вуг со, аьлар цо. Цига вахача, седкъа мо къаьга моттиг яр из. Из малейк дар йоах, Дала адамна луш бола маьл дӀаязбеш латташ малейк дар из. Вай пайхамаро хаьттийтар йоах, иштта фу болх беш да из аьлча, Дала адамна бенна маьл дӀаязбеш да со, аьлар цо. Хьона маьл дӀаязбе ца могаш, Дала саго хьадеш, саго хьадаь дика дий, цу сага Дала луш бола маьл дӀаязбе ца могаш аьлча, да, аьлар йоах цу малейко. Саго хьадеш дола дика да, цунна Дала луш бола маьл сона дӀаязбе магац. Иззал Дала дукха маьл лу цунна. МалагӀа ба из? Даьла духьа цӀий дитача къинтӀера баьлча, царна луш бола маьл сона дӀаязбе магац хьона, аьлар цо. Хьал иззал Дала боаккхача маьла юкъе хьо а вода, хьа цӀен нах болх, укхаза гулденна вай а долх. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала лоалахой тӀабоалабе са аьлча, Везан Даьла, пайхамараш ба уж, малейкаш, овлияаш ба уж, элчанаш ба уж аьлча, бац, العافون عن الناس, наха гешт даь нах ба уж аьнна, Дала шийна лоалахой баь гаргара бола нах ба наха гешт даь нах. Укхаза мел аьнна дош а тасбихь я. Мухьаммада, Ахьмада яхача беса Лайлатул-Къадри бийса тахан хала тарлуш я. Эггара езагӀа йолча хана Дала иштта дӀадаргдолаш оттадаьд ер, дукхагӀа маьл хилийта оттадаь хургда ер. Укхаза къамаьл хьийгачун Ӏийсас, укх Хьасана, акхар массане а къахьийгар чӀоагӀа ер дӀадаккха гӀерташ. Дийша Ӏаламнах лаьттаб укх юкъе. Сайфуддина из кӀаьнк ше вовзаш вар, цун саг йоалаеш хинна вар ер. Ер валлахӀи со ца вуташ, кхыбараш ца буташ, цу юкъе дукха из дӀадаккха гӀерташ, укхо къахьийгар, къамаьл хьийгачунна Дала ший духьа долда. Дала маьлехьа долда. Амин, амин. Дала диканца бекхам болба. Хоза вӀашагӀкхийттад. Ер дов латта дика хӀама я, ер лайта шо даьнна. Шо даьхкача шоана Даьла раьза хилва, Дала могаш-маьрша леладолда шо, зуламах, зенах Дала лорадолда шо. Оаш денача гӀулакха жоп да-кх шоана. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. هات الكف يا مسلمنا لا تغرق. Пхьа бита хала дале а, цхьабакъда, из битача наха боккха маьл хулаш да. Иллинаькъан хьоахадар, шоаш битача пхьенах лаьца, шедар шоай Даьла духьа леладар хиларга хьежжа. ШолхалгӀанаькъан дегачара баркал оалаш ба пхьен гӀулакха юкъе къамаьл хьийгачунна, иштта шоашта доккха гӀулакх лаьцача хьалхашта а. Сона ловра укх гӀулакха орцагӀ мел ваьнначунна, укх гӀулакха къамаьл хьийгачунна Даьла, Даьла Элча, устаз раьза хилва. Укх юкъе къахьийга болаш ба комисси, бусалба нах а, Ӏаламнах а, паччахь а, ноанахошкахьа, даьшкахьара дуккха гаргалонаш йолаш моттиг я тха. 17-18 гаргало йола тхона юкъе. ТӀаккха ер дов долаш хана, ер моттиг йолаш хана тхоца цхьа хоза гӀулакх лоацаш, хоза тхоца гаргало йолаш, дӀабаха ахар дуккха нах. Царна баркал ала ловра сона. Ноанахошка болаш бола наха, къаьстта Эльберда а, Бамат-Кирена а, Микаила а, Макшарипа а, цар шоаш дола оагӀув хьалаьца, чӀоагӀа хоза гӀулакх лаьцар тхоца. Хьалхой, тха дукха гаргалонаш я, дукха моттигаш я. Цар наха хоза гӀулакх лоацаш, хоза иманца укх ден тӀа хьадир из. Цхьаккха тхона зулам, хӀама хьаде йиш йолаш я, цунах тхо лорадеш. Царна баркал ала ловргдар сона. Укх гӀулакха къамаьл хьийгачунна, укх гӀулакха ара мел ваьнначунна, укх юкъе мел лийнаш вола сага, укх гӀулакха ког дӀа мел лайзачунна Дала ший кхоана къематдийнахьа ялсмале гӀала йоагӀийла царна. Даьла, Даьла Элча, устаз раьза хилва царна, овлияаш раьза хилва царна. Иштта тахан тхона доккха дика ди ер, тхона дола дика Дала царна лоаттадолда, укх бусалба мел волча наха а лоаттадолда. Вай массабараш барт болаш, цхьоагӀо йолаш, вай цаӀ долаш дӀадаха вайна Дала иман, сабар, низ лолба. Магасе цӀаккха хана чухьа юха ца соцаш хьалдеш латт Даьла цӀа. Иштта вай мехкахошта йоккха дегӀовжал я цох. Мехкдас гулбеннарашка гойтар керда хургдолча маьждига куц. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال. نزرع قيما نمحي جهلا. Вай Махарна 246 миллионов. Да, тяжко. Похоже, да, хьадувла. Хьадувла. Я на 246 дермота. Иштта, Кхоса Ахьмада, массане волча зӀамсаг ва. Цо хьамлашка яьлча саг тешка вац. Хьамлашка вац, цо зӀамсаг ва. Цо цох жоп даьд. Цо ахча. ТӀаккха дар къамаьл арадаьнна. 1,5 миллиарда рублей бюджета хьатӀаэца. 1,5 миллиарда рублей ахча. Я аьлча. Из къамаьл дийцача хана шоай къа да. Мархий бетта, цхьан сона бӀаргагургдац, къамаьл дийца нах, мархий бетта ба, цул къинтӀера дӀа харцахьа, аьнна, царна нах къинтӀера дӀа хӀама къинтӀера. Вот шоай къа да цар. Но нагӀо АллахӀа шоай цар хьо. ХӀанз дар ерза, кхы ахча хӀама дац укхаза. Да, из лардаш лелха-лелха, цига чу бахьан ховш да. Бахьан ховш да. МалагӀа, почему? Сенна хьаьта лархӀар комисси болх баьб. Вот цу моттиге фу де, цу моттиге расчистить даь Дала аьннадале, цига чу исламский университете, гостинице, муфтият чу яхача цӀа, вай халяльный там, цига хӀама, проход. Иштта хоза хӀама хьанна вай. Проект Руслан дерг йолаш. Это же цхьа хӀама дар оаха укхаза оттаяь. Акхар изначально аьннар цу тӀехьашка ламаз карадаккха моттиг хьачувоагӀаш хилча, тӀехьа дӀатӀехьашка вацаш ламаз карадаккха хьачувоагӀа. ТӀаккха цу гӀулакха вай дийцар мишта? Дика хул, цу юхе, вход уже есть. Губай хьачувоагӀаш вац, кхаьнна вход есть. Вай цу хана дийцар дар, саг хьачувоагӀаш хилча, цу чу вход уже есть, цхьа ма дий, цига чу ламаз карадаккха, укхаза хьачувоагӀаш вац. Ламаз дийца. Сага ший ламаз дийца валар саг хьачувоагӀаш моттиг я. Иштта я. Так, вай цу хана оттаяьр малагӀа яр? Уже оттаяьр вай или сейчас? Сейчас оттаяьр. Коммуникация сейчас. Котельный сейчас. Хозблок сейчас. Ламаз дийца, так, сейчас хьачувоагӀаш саг я. Моттиг я. Моттиг я. Но маьждиге рузба де воагӀаш саг, ламаз де воагӀаш саг, ламаз карадоаккхаш хьачувоагӀаш. Наькъа хӀама хинна, карадаккха ламаз де дукха нах хилча, наькъа боагӀаш нах мара хилча. Поэтому дукха мара болча шоай ламаз карадоаккхаш хьачу ма вий, центр болча. А вешта сейчас цу гӀара вход или ламаз карадаккха, саг хьачувоагӀаш. Цу чу хов хила деза, проход хила деза, хӀама хила деза, хӀана аьлча ламаз карадаккха, духьал духьал, лоа духьал, квадратный метр хьачувоагӀаш. ХӀанз иштта дӀахьажача цӀера хьачухьежача зӀамига хет ер. Чоана вай бӀаргагу ер доккха. Укх лакхе второй балкон я вай. Балкон цӀена боккха нах халкъ. БӀаргагуш да ер. Чам бар, кегий нах яхаш. Укхаза Дала аьннадале, ислам. Лакхе хьатӀавоал, укх этаж яхаш хетташ ба ер. Этаж, этаж. Хетташ ба ер. Да, этаж, и вай цига чу укхаза Дала аьннадале исламский музей. Дала аьннадале. Но вай решени мича яьр исламский музей? Цокольный этаж, кӀал. Йоккха цоколь. Йоккха цокольный этаж, Мухьаммад, хиннавий хьо цига, Татарстане? Хиннавий? Вот цига музей, цига исламский. Цокольный этаж, этаж. Вот на цокольном этаже йоккха исламский музей йиги. Саг сагӀа кхетийтар деза да. Бакъда, мархий бетта марха дастийтар геттара маьл хулаш хӀама да. Гулбеннараш берригаш цхьана марха доастийташ, сагӀа кхетташ а моттиг нийсъелар укхаза. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال. أعددنا بضع رسالات. Дала барт цхьа болба вай, Дала вайна юкъе латта хатараш дӀадоаладолда. Ираз долаш, беркате, гӀоза вахар хилда вай.